all Assam tribal Sangha to Kachesong. We want justice! No justice! Kuliga along irrigation alangteng amokilangwe. Fuluni case ero ningkan esek amaipi kangni. Apransi Karbi Anglong Live Midday News kelang ara do anam hanstami nilihin pen kardom na pajer iglok kardom. Nili biota thanmang pisami bhamilin teron pinon arju ikha biotang ton pen. Chitini Phai Inkora Isiani All Assam Tribal Sangha Dimoria District Arotum Patir Piponsi Sonapur along Sontrok Akemanga Putha Ghonta Kethom Kachesong Asai Kede Kedamtang Chitini Phai Inkora Isiani Sonapur Circle Asaihem Athengno along All Assam Tribal Sangha Dimoria District Arotum Patir Piponsi Sontrok Akemang Aputha Ghonta Kethom Kachesong Asai Dengpon Gonta ke thom Kachesong asai kedeng ponang kokla ke jasene pen khai so khai bare ma khaya to maphan longne apata piponangji aron repen tribal bell pen block along longle nang kachiraya to maphan lung nangji mati prinangji EIA aron CN9G ningkan surihini ratrok aningkan forest aron kapathik ponate papleng nangji sai katiki along lialong hedung akor kapang mate kapado asai ington nangji lapen dimoria along kithuki ui keter KR kewaradin kedeng ponji po sarkar kamatha prabjin pen CN9G po apthaksi tihurnut akachesong padoponlo Lapuson Aporahut All Assam Tribal Sangha Dimoria Aro Maipu Ratneswar Ronghang Kaningjipo Natengke Nitumda Inglong Aso Lapen Inglong Aso Avisido Nilitumke Inglong Aso Atunke Chepa Bihekten Inglong Arlok Ajo Kedosi Ningke Hang Binong Bonta Assam Sorkar Kachari Pon Bomatun Khai So Khai Bare Matumaphan Ningke Ho Ningki Phikpen Nangkelang Ponrong Lapen Nangkapavierji Abidi lang no ke klem pon rong ke chok che lapen kai ke amat nili to malong le nang ki thi an parta nang ke cherai pi ja bidi lang no ke klem bang ing ton nang pe nitum dak ini meeting room kada tutum dhana ki ni lang ke dhana ni ki dia ada kamu belum video ka dia tumben ada kape kita tolang atum phanda nitum dak sekriya phan atum nungni phelang bahar video ka atum bong মানে অবশ্যই ননাই দিছিল কিন্তু ভানা দিছিল যে নন গভর্নমেন্ট আকিমে রুল সালাম লো লাগে নিউ ল্যান্ড পলিসি লমকে তো ফানকে দুয়ালুংলি আনাবিগা আনকান কেতলুংলিকে দুয়ালুংলিকে নতুন ফান তিনি বিঘা কিনা পিজি দিন বোঝানা খান যে লাসলা দিলে কিন্তু অপোজিশন কিলে ভাইরস কাপড় ডাক্তার কিলে ভাইরস কাপড় ডাক্তার আরে বাবা যে Lahai asai lang no keklem along nili tum dodun joy je methang along ri kacherai kom thipjia phan kenang sot pulote vphik ta chipidet ji anparta epran tami chipinang ji pulote chipidet ji pusi AATS Dimoria district aro maipu ronghang pangdakpon Ghonta Kethom Kachesong Pado et api alang nitum akemang aputhak Assam Chief Minister Sarbananda Sonawala phan kapanong apinpur alo Sonapur Circle Asaihem Asai Khiadi Dengsi Pajir Ponlo Sonapur pen nitura chronghang Karbi Anglong Live Bokazan Division Irrigation Mate Lakha Inkora Isi Borjan MEC Constituency Angkang Kuligao along kedo Irrigation Headwork Alangten Kangram Thai Amu Kapawang Vedet
Kuligaw along gido horichan alang roy along kedamtang ningkan ingkoy aprang mate pharokre sirkep ra nerkep aningkan ASDC sarkar charibo mahut abarin CM Johnson be arideng pen laso irrigation alang teng selamponlo bangso alang teng pen kuligaw along rong trok arada phan mathasi kuti atangka padamsi laso headwork alang teng selamponlo sitanon ke irrigation saikama pen thangkelang kalana awi kiruithu keselam kawidada jok hingno thailo non ke langkapali ahoranta chemarthin hetsi ingram thiblo lapen halapu aroi pi alongda thengpi thengbeng oichoan pinno Kuligaw along dak kedamtang ningkan koy ra ningkan ko ra pho aprang malong dak isi rong arada phan khiti bati ka choklem hut rit so ka hidi choklem hut lang ka veder hut mate arve ke jang hut ar ma ave ke jang apor kijang yuda apor hut lang kijoy ke ben kilong yi phan ladak rong arada phan panong si dak irrigation department pen dem isi kintilo labang so dem kini amu wang we da so sini litum thaglong lapen litum nang ka humri pen rak nang tum ka biang long lai phan ke paklang la henlo je labang so dem non bang ke chit thi lo ingram thi lo ka pu 40 phan tuning ri lo pa camera person phan ke paklang e phan la henlo dem ke la hal hai ke angkir lo lapen angkir sida me hino thai lo la hai ari dak thai lo amu wang we lo lapen dak baharia thengsi sida me dak nang bok thi long ke dak labang so dem along ke lang ya munit chukidar mate ke lang ya bang phu ta done ve ne nilutum chili ne sikame lahai ka ke pang thir la pen da ke safa lahai ka averia da masi ekdam bhari che thi lo la pen la pu hidi na thu jitu lang ke da maiya hor sikame ingram thi lo la pen la hala bang so inchin ang hab lo la ke la ing pu lo te la purit don pokep arada tu pu hidi do la sila la so lang ke pali a horse ta menong a ching hap check ason hi tin tum thekla mane motho product kuti atangka pana hok pens ta me labang so irrigation lang teng rara tum ale long le derlo la si non la dak te bok te rai arada tum peni tum hat pachini si pini ni tum adim nang humris si ni tum nang theklong lo je labang so dem amu wang le derlo la si rada tum pen kachuning ri la henlo je labang so dem puthot ka biang long autonomous council ke chari ke thegi ding tu mate irrigation department ke thegi ding tu em atum labang so irrigation dem phan puthot lang chari thura puthot ka selam ti thura rada tum ale ki long phan si ni tuman pachini laso jognon ke kuligaw arada tum sai chuti ke apora hut ke arwe aphansi kopai cholang nang koklo laso alang teng pen thangta alilong wang videtlo la sinon puthot karbi anglong autonomous council kachari irrigation asai kamar pu kedo abang pu puthot langchari ponthura kaselam pi ponthura rat atum ale kelong japan kachuning ri alam ningjerinti bokajan pen ananterang karbi anglong live non malom so aphan bir time ton pon iksena humridam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakulat along nanglitum anam ki jongpen blanket mate kachiomapi kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akular along kedam japhan apor dure that pusitami matha ikri bangso akular along pen kethon ke banabar sai setami long ikji Lasi Humri Damikha, the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim Lake, Dipu Ronghelan, Don Bosco Higher Secondary School, Adum. Dina Mopi Putot Birta Arjupon to Ixina. Kedamtang chitini phai ingkora isiani langteng ahithialong phuloni case ero karbilo charli asongatum ningkan esek amaelong penangan alam chethanchimun padupon langteng ahithialong ningkan esek amati kapadoponalong phuloni case ero maiphu raju ronghang kachari pon amaelong bari thetok bicherap chetodunsi maike phalam the pachini pon
Mayalong KSA TDP amai phu Simeon Rongphar Kongchun Bang Thomson Rongpi Rat Kongchun Bang Atur Sonteron KWJF amai phi Violet BP UKWA amai phi Malining TP lapen ke ongdung manpeng ke do lapen rong rup asartun chetongdun Ningkan isek amai chengche aprang phuluni ahawar ari sotumta kapathu ahin ana chingthudun theknangji puajok langteng ahithi pathu aklamalong phuluni ahawar along football kapathu padopon Kaduk kawe pho ate rangatum angbong pachedansi jirsong FC atum chepahai pon Angdung kitialong kachepahai ponsi nong e chepalong pon Bangso amai along nang joini tukar bilam arjan sitame KSA TDP amai mai Pusemion Rongphar ahin pen inpu pon Non malom pirthe adangalong kache thangplup COVID-19 akiso pen ajok ipu epok sodet sitame se kache langa hemalong kapale pen se kache langdam je phan kaphereso dokoklo Tapi isi bangla amo nyenon government tum kai tame kapak biri kamlok sikle ini tum ning kache tunai ke doktor hello itu sodet unde lapke tumake ami hospital jai আমি আশা কৰো কিয়নো যে আমি যদি বেমাৰ হলে যে ডক্টৰ আছে ডক্টৰ আহে আমাক ট্ৰিটমেন্ট কৰি আমাক ভাল কৰিব কিন্তু ইটাতো আমি ডাউট হৈ গ'ল ডক্টৰৰ ওপৰত আমি ডক্টৰৰ এগেইনষ্ট নহয় কিন্তু তেনেকা পৰিস্থিতি এটা চৰকাৰে আমি আনি থৈছে যে আমি ডক্টৰ কাৰণে ভয় খাবলগীয়া হৈ গ'ল গতিকে এইটো বস্তু এইটো সন্দেহটো চৰকাৰে দূৰ কৰিব লাগে আৰু চৰকাৰৰ দায়িত্ব বুলি আমি ক'ব খুজিছোঁ Langhin pen sarpang ring tikathar Karbianglong live Hamren rong supi hithi bare ward number isi kache thangklong rong karbi sart he jeng inghi asarpi karlitang kache ingtipi kedamtang suri hinira crazer cap aninkan chitini phai inkora isiani arta ninkan sir cap ra troxy an keplenga hutsi bangso apir thepen che opanang koklo Pinpur me Karlitang kaching tipi alangli pirthe dotika hut tebok terai arada phan kanghon kajinso thepe lam thu lam dok kaching ki kachethan pensi akai che padamlo alangli akai isi majok penta kacharbo kache bohongpu alamawe alangli aning dingpik abang phi alangli chomrong me damdet sitame pini arni anta alanga kanghon alam thu lam dok abang putin alongta kereng adverlang ajok alangli kithi ningkan isi kechok tirim kangduk kachikimo pedoponlo kechengsi tirim kangduk kachikimo along asumar adon arab chephochero adon maker do an chingrum dunsi arnama hirjume hangpidun rinti karlitang kache ingtipi kapamotekang po ipumpet non rong karbi asar the jeng ing hi pen labangso aputhak lam theke jaipon arju itsna Jili pai kalitan amen kace tiki kedamtang anikan jane September 21 alang di lo masuk pilihan so trim kan duk program hemban hamte lapen don rap lapen Jepho cero das Jepho rong siru besi dikasih kirim dangduk kirim dalam alamannya hai kahang kurang dari plan kondo yang di bawah hut yo penta laple plan kedam jogo hembang namte donda so timti laple pin pen plan ni sen pen ko long an alam ni Komong sebentar. Ada porphai sir kepen tirim kang duk karklia sai deng ponsi chom me phang me kepe dodun long pa me jia phan hirjume hangpidun Hamren pen Daniel inhi Karbianglong live Tangte pingi midday news ke lapan sikang tong iglo domi thakne arni ke me